Дела, Дела. Аюб. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Делан дуьхьа, элчан дуьхьа, устаз Хьажин дуьхьа. ХӀокху вешан бусалба вежарий, йижарий, хьаьжна ният кхочушдийр дара, вешан ден тӀе зиярат дехкина, кху ден тӀе зиярат йолу схьадахкарх, схьадолчу некъа Деле пайхамар хьахорах, хӀокху чу кхаччалц чохь Деле пайхамар хьахорах, ломан динчу лонах, дог тохарах, чуьра тохарах, вай дадарх, хьовзарх, бевллаш Ӏамарх, Делан схьацарца. Аллаху, къул Аллаху, боху Деле цӀе яккхарх. Пайхамар салават мича бахьана цунна болу мел яла Дала ша лойла вайна. Дала ваьш бен хир болу мел яла Дела салам. Сийлахь элчанна Мухьаммад пайхамар белла. Цунах хӀотта а велла волуш вешан устазан Киши Хедин ван Хьажин белла вай. Делан элчанний, устаз Хьажиний, убаьхна Делан гергара тенча меттарчу шайхаш, овлияаш, асхьабаш, устазаш белла вай. Устаз ден, нанна, важан, цуьнан цӀийнан охӀлун, цуьнан доьзалш белла вай. Дела дӀа вай хаа баьхкина, Дала дуьхьал дӀавахана, аша дӀа вовшах хеттар. Оцу Ӏабдул-ГӀанин, син совгӀатан, кхадолчу хӀуманех и Деле хьалхатар доьхуш, Делан элчан устаз терхалон цунна. И тӀевесса бусалбанийн кешнийн охӀлун белла вай. Хьакхера керча тӀера дӀа а кхелхина, кхераша, дайшна, наноша, шен вежарий белла вай. Вешан керча тӀера дӀа а кхелхина, вешан дайшна, наноша, шен вежарий белла вай. Юртахь, юртгӀолахь бусалбанийн кешнийн охӀлун белла вай. АллахӀ дӀадала массо а бусалба вежарий, йижарий белла вай. Албале коре, малхбузе коре кхача Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, бусалба дин инкар а волуш дӀахьан массо а бусалба стагана. Мел бала хеташ бала кхача Делан элчан устаз Хьажин кара дӀабелла. Везан Дела, хӀокхунна тхан дешнаш меттахь тхан гӀалат тера кхочушдай. Я АллахӀ, хьайн дуьхьа дӀавоьдуш долу шен гешт де. И тӀевесса бусалбанийн кешнийн охӀлун гешт де. Хьокъан бакъдолу тхуна гешт де. Мухьаммад умматан гешт де. الحمد لله. آمين. والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا آمين. عدد ما في علم الله، الصلاة دائمة بدوام ملكه. Я АллахӀ, везан Дела, цу Делах лаьтта, цу диканца Дала хӀун Дала вахана, Ӏазаб, Ӏазаб яхийца. Дала Ӏазабах котам, Дала хӀун ихсан вахана, дика яхийца. Везан Дела, хьайн тӀеэцна царах, дехьа цара тӀедахца тӀаш тхох беа, Мухьаммад умматах беа. Я АллахӀ, везан Дела, тхан дайшна, тхан наношна гешт де, тхуна гешт де, тхан Ӏелам тхуна гешт де. Я АллахӀ, везан Дела, тхан сонташка, мусар, везан Дела, кийча, лакхча, гӀоле марша, лазар дӀа а йина, дарбан дийца, я АллахӀ. ИлахӀи, я Раббана, везан Дела, я АллахӀ, везан Дела, тхуна и убар, гӀайра сингаттам дӀа а йина, дархар тобанаш некха, далар ийманаш некха. Я АллахӀ, везан Дела, хьо цхьаъ вина некха, сийлахь везан бакъ вина некха, тхан устаз къобал вина некха. Я АллахӀ, везан Дела, могушалла ло, хьекъал ло, Ӏачу декъа, вахнаш декъа, леричу декъа, лалина. Я АллахӀ, везан Дела, вовшах дашна дезар марзо, хьайн къинхетам бана, элчан шапаӀат, устаз бехкам бахар. بحرمة سورة الفاتحة.